Tá mana bhuichar fad de Gaelcholáiste agus Cathasaigh an chuid vensa chun mónóireacht nó Eisceachtúireacht a dhéanamh an Náisiúnta seo is Páidí Ó Lionáird an téamatám agus is Scoil éadam siar a bóthrann san Gaelcholáiste na county bounds mar thugamíidir agus is brealam an chuide a áil chun a bheith an sa in bhór damta barsan mar a luag níos tuaisce ach libh sé tá sa bhaile nó Scoil nó péart na bhfuilinn si bhíh fiochan ar an srolú beo seo chum a chéana de bheithas agus bhór géad fáilte isteach. An teideal agus an counter letá an ggógáil seo agus tá sé seo cloiste go minic go bh hena héanamh an Cheannaireacht agus an álam a gCúinsí Eisceachtúla. Vís díana má bachna bhar sin le cúpla seachtainna nuas ó chóla dúise agus an taithíomh go héanaar vís a Gabriel Gaelscoil na híras na nóchadaí. Tréimhse bíisiúil in raibh go leor borra is tócha agus go leor Forbartha ar an Gaelcholáiste mar hempel na tíre. Ba gCúinsí Eisceachtúla iad gach lá. Bhí gCúinsí Eisceachtúla a gcónaí a plé ón giad crinú poblí a digtárne nó sa hala pobl nó a dig córsan éigen agus dornántais móirí chóíntin ar bhaileo báistí hógant le Gaeling agus iad a chur tríd an chóras Gaelcholáiste. So bhí gCúinsí Eisceachtúla le sáú ón giad lá. Ní a bhéon eisceacht iad éon dúláán, éon barna a bhí le líana ba eisceachtaí iad ina slite féin. Agus binsar tugad aigen éachar tacht ar an éagsúil dríochta sin scór leanaí nach raibh Scoil hena héin, nó má bhí héin, beidir go raibh an tarna animán úsáidecha. Ach ba bhór an rudé a gcónaí, tacht ar a bhígúil sin, onad éigeanna áil, bíoch sin ar seomra go an luchleas Gaelcholáiste nó seomra éigen a bhí fellúnach le lehéiris agus go bhéad bhí clár cailcin ó clár bánach chrocha ar a bhla. Clós éigen a bhí réasúnta sábála. Agus nuair derm réasúnta sábála, tásgan go léir, go leor faoi scoileanna ná raibh aon tábháilteach den éachair leo. Agus níl mar á son ach gur gCúinsí Eisceachtúla a bhí ionta. gCúinsí Eisceachtúla a bhair go láfile i chleite i go leor cásna agus go leor scoileanna atá fós ar nó strachailt le cuasaí cóiríochta. So tá an teideal tá sé thar bheith spéisiúil, mar airí merlí a bháin ghfuil míad a caint le sainolaithe ar gCúinsí Eisceachtúla ón giad lá go déan siad a plé leis an Gaelcholáiste. Is brealam go bhfuil cuid dus na sainolaithe sin takeach an stáite. Agus fear an fáilte rompa cehar. Tá Gabriel ó Cathasaigh príomhuide ar Gaelscoil i Ríordáin in Malin Cholig. Agus sin Scoil shrabha go leor umarí éagsúla Eisceachtúla sa 10 bliain nach mór ó bunaíodh an Scoil in 1983. 70 ar dúis a bhí ann, solim gur muíodh go raibh fiche. Ach 70 a bhí ann an giad lá. Gabriel ann an giad lá, níor chail sé lá ó hin. Tá sé ann agus 765 dalta is an. Tá rud amháin díring faoi Gabriel agus luag an focail sin sa íléocht a thug an óráide thug Rónán mac an imire ó chéanamh. Dearfacht. Ní bhaid tú éing atá plé leis an Gaelcholáiste atá chu dearfach le Gabriel ó Cathasaigh. Agus bhí bháin na nótaí beáisnéise heolse go Gaelcholáiste le seola chumsa, tá líne ar dhéirige, tá gaiscáin a bhín ar scoileanna. Gach ile lá, bí mis bródú les a bhfuil bunteach agan leanna mí seoring go muíach. Níl éige jótú bhfuil dearfacht mar sin iontu. Ní bhaid tú a thárú le Gabriel ó Cathasaigh, tá míad anna bhaochtaí a Gabriel le sachta belling. Taobh leat tá Hilary ní chrathúir, pobl Scoil fréalag bhí atá gnach na híine dúisgurt na caharach, na hard caharach an samar thugan chuidegan ar chorcaig. Agus Gaelcholáiste úr nó a diatárá 3 bliain ar a bhód, 4 bliain don bheanna deachas a chur dóibh go fel láthir. Agus gCúinsí Eisceachtúla
Absolutely, chalk it down, tá sé seo an úr fada do gCúinsí Eisceachtúla, agus Pléphainéal chuide costan na gan tamil. Hilary, the héad fáilte tantu, is Iarvan Scoil meascathe deise tá ann, is múnteoir Gaeilge agus Francíise tú féin agus tantu tuairt faoi P, H agus D go bhistam, agus se agus níl sé sin éas go bíonn tú teagas chomacíanna an gláir bacheléire I dachas sport agus corpa dachas a Gaelcholáiste na hallscoile an sa chomá. So fair play chuite, Hilary, gur maithagad sa sachta bheling. Tá príomhaide Coláiste Íosagáin neisgurt bhleac lia, ceantas na mánscoile na lán Gaeilge stocha is ahananta beidir sa tír Seán Delap an Ardánta. Seo Scoil bhfuil ancháil fadartha. Taobh lena chéile tá Coláiste Íosagáin agus Coláiste Óin. Agus idir an dá campus is tócha cheáin, bhfuil isteachas amach le 1,000 dalta? Díreach faoi 1,000. Agus lonathéir an láthir cíanna an son is tócha cad a thuairfá, ní héan ina héanaíoga ach an éisian an ina héanaíog, an baidéad tam níos cirte na mar cheapas mar sin, an ina héanaíog anna cháil ar Scoil agus táscain go minic nuair a chluisimid idir cuasaí ceoil, drámaíochta, díospóireachta, gan trácht gaiscíocht árteisteméireachta agus a lehéadí son go mbíonn Coláiste Íosagáin loite go minic ina meascin. So Cheán Delap tá manna bhuaochtaí sachta bheling. Agus deire Bríd ní hain, agus tá Bríd ina príomhaide an Scoil Náisiúnta Gaelcholáiste rostúch. Agus tá méid tuairt an-éagsúilachtain sa díomh a lochfiochan ar an láthir agus sibhse tá sa bhaile chórais éagsúla Gaeile dachas. Tá méid a caint ar Scoil bheagan sa a Bríd, tá méid a caint ar rá rosain dalta agus rá idir lán aimsir, tá cúpla idir cúnta chomá cíanna ach is rá héamh don choramóid seo ar a dogad míid an Gaeile dachas atá míid a freastal ar gach trá inniuh. Tá an Scoil seo anna bhéim fad a chuir ar an luaile tríocht agus an tunnach ar bhíonna an tumadachas ar an luaile tríocht agus tá Bríd ar bhórd stúrtha a Gaeile dachas chomá, so fáilte róta Bríd gur maithagad a socht a bhean Ardánta. Nis neadar a cuoinle chuide go bhí Mary I, bhí léchtúrin san tá sinna fritna ina uachtarán inis feardar a bhenim Eugene Wall, thugach sé léchtaí anna spéisiúil ar fadar gúirsaí síochálaíochta an na dachas. Bhíidir anna spéisiúil ach ní raibh buint riamhacha leis na léchtaí leis na scrúda héile agach sé síosúin. Táim sé sáis mar a gíanaan sa tám chun an chéad cheistúir dóibh agus ceapann siad go bhfuil na ceistan ar fada le go bhfuil feice go níl. Ach cúinsí Eisceachtúla, gan dát cahamid díú ar elephant tómra agus sé sin gan dát an pandéim. Agus an pandéim seo an COVID-19 agus tócha treis rudaí cuasaí áthú ó bhain agus treis go leor smaointeoireachta maidir leis an dachas agus cuasaí fáiltha sa chóras a dachas a chur trí chéile ó bhain go bar. Agus ní léon dát ach gur raibh tionachar olbhór aige seo ar an bhain Scoil agus ar an Iarvan Scoil. Gabriel chun tosnú leat ní raibh intróir leabhar a gcuimhse chun tuairt fé seo nuair a tháinig an scéal a mí Márta fethe go raibh acíd sa tír a bhí bailach don na léchunne. Siúlas isteach san seomra fórne agus há sé de ágainn telefíse bheith sa tómara inis agus bhí sé lasta. Agus cé bhí annach lí overreachar agus é caint. Agus é ag fógart go meach na Scoil na dúna. Agus díoch mar ar a chéad agus dúrma naim dé catá títí amach an som. Mar chun bheith machanta ní raibh éan chur amach agam sar Covid. Cé go raibh beidir caint éigen faoi ach so is cínam laut leis na roinnt múntóirí bhí timppla agus ach go háir múntóirí banistíocht lár agus bhí criniú an tappaí a gcuin. Agus bhartaí mar well, ní bheith na lena í caithimí rud éigintí an bhnas go meach tróir éigint a gcuin. Agus is é go buint an son hosnaí mar a caint faoi
faoi an chorcaige a bhí gain. Ná, ní a bhéin chur amach róhúr a gomsar sísa. Bhí a ledan a gain agus ach ní a bheith teams a gain ach go beag a gnám bhí an córasá nach ní a seach úsáid. Agus is doch an rud is móch a ghail dumsa ná go rá sainolach ná a mórán chur amach go ar an áíre cad bu cheartún a dhéanamh seachas obair a thuairt amach ar an lá agus iad a dul bhaile. Mar ní a bhéon amlín an lóteile seo. Well, ceapam mar beidir go meach caicís go mis reis treis na casca. So bhí mar rád, well, bheith caicís nó trí seachtain agus be míid ar neis rís agus lenamíid ar an rís. Ach, ní rála, ní mar sin a hála. Agus is dígar nígan sun go rá mar a caint agus dhéanam mar an Pléphainéal. Ach, ní rá mar an áíre a fáidí, ní rá mar réig don gíanálam go dtíon dar a bhauta. Ach, is cíanam a bheith caint le múntóirí ar bhunscaile. Bhí mar agsúil cnach bhréanaí. Agus dút sí lom, well, Eascaitheoir, ma fríomhide agus ma fríomhide táiste dúra de linn ar bán na buise tá míad dul ar líne. A náis dúras lom féin, gúnta sté, nís an chéadú eile háló sé sin be míad na díra có olmhatha agus a bhíad ar son. Agus níorta go chéir rá, just a raig gló agus as nídar. So is doch, orintha bíon ort mar cheannaire, an rud is fearr a dhéanamh mar a luch ar maidin, agus beidir nach an rud is fearr de gachéine, sa tí go gapan si nach an rud is fearr. Ach nuair a hasnímar an darabháta go raibh na Scoil na dúnta son, bhí MS Teams réig a gcain agus bhí míhall agus tá sin so, bhí sé an privéidetáin bhí sé treis an túfásaí bríanamh chuna cinn tú go raibh a le héad réig le seola le déanamh agus dibrig sé go hanamha. A bhríd is dócha féchan tear an taobhile ó de héamh sige, agus tá go leor nuair a lomíad an focail tumadachas, bhí tumadachas ar fad an sod a orne na Scoileanna ar fad, gan tráchtar na Scoileanna Gaeilge. Ach, bhí deacreachtaí ar leistóchan na gur chaithigh sé seo deacreachtaí ar le ó héamh Forbartha ó héamh Forbart Commerceáide, so síalú a luag níos túisce. Raibh an aib cíanna sin a gcuimhse sa Scoil bheag faoi mar a bheith chur gás ag na níáin bheaga go meach ó Scoil Gabriel agus a bhúntóirí sé sin. Ó bhí cinnte, agus cé gohfuil na éibrechaí a bheag níl mór an páistí a gcuin. Ach, an chéad bhliain mar tharla sé ní ranína bheag ar bithe gunn. An chéad bhliain a bhí na Scoil ní dritse, ach bhí na páistí eile nuair a hanig siad a reisir Scoil sa mí meanfóhar, bhí an Ghaeilge cailsí ag go leor acu, mar cé gúil muis san Gaeltocht, níl mór an acu leir Gaeilge sa mála chorabéich, agus bhí aring taisiú a rís an tús le rangahíon, ranganína mór a rangahíon, agus just tíúrúisteach ar an teangaí, agus caithmar rá fiúán a níis, níl muid a reis, níl an caiideán sin ag na páistí a bheith muid a feithúir. So tá sé sin tá tam sin caiilte? Tá cinnte, mar cé go ramuid a dginú ranganí ar Zoom, hasamúid luba go leor. Hasamúid tar éis na casca fiche dginú na ranganí a chola lá. Ach ní higleat an rud a hálíonn sa seom a ranga a dhéanú ar na ríomhairí. Ní féidir ré an córa víns ar siúl, na rudaí a ólmíonn siad bhfuil cadmhaint agus díon leithras a ddíglam an líortháide áil, agus an pléile go víns ar siúl, agus seirbhí sé ar Scoil go héin, agus níomhach sé sin tarlú chorabéich. Tá sealbhú teangar nó tá sé bhhad níos lehéanna ná focail agus óimniú agus a lehéadí sin tá go leor teagas go gceist leis an na lábha agus úsáide míad ar gorp agus ar súil agus a lehéadí san ar chléite a dhéanaan go leor don bhúine dú don seachada teanga mar sin. Cheáin, bhí rangan áteiste ar nó bhí go leor conspóide faoi sin, bhí go leor cur agus cúitimh, bhí an chuma go raibh an comisiún an scrúdathe Stát go ráidir atógan céim siar ón gúram, agus caithag an líorthóid sin chomhse. Cahu agus is stocha go sin an Jackar a smó bhí agan cos le Gabriel nar hanna mit Jackar an lá sin derúlinn go tapaí béisih trid sin is ní romid rá hin sin meach mit trid a tréimhse níos fuide ach
Nuair a deir sé stair nachmaic muid dul arás rééis na tapí ar ná hanig anna chud ceisne teach haganne maidir leis an áirteist. Bhí búirt faoi lethe geistin sin bhí drám leis an teasa socialty anmh cumáid a go háirí lech na áirteiste agus is tógur an perspective aganasta mar phríomhaide agus mar hisismar mar bhí mac am héin a déanamh na áirteiste an bhblionn sin agus deir sé an Jackar ar fad. As capan go puinte beidir candan rudí smógail ormsa sna lehinnta tasí sin ná an speculéireacht ar fad a bhís na meán agus ag politeoirí áirithe beidir rinnean Ryan Jackas beidir ar cinnig and if I mean rinne siad cinnig stáit amháin gur an ruisiid leis na marcan omlan na hort an na beltrílacha so bhí sin gente ach ruisiid chun dul ará leis na scrúdaí scrífa colús a bhín cinne sin gente hasín speculéireacht ar fad ní féidir é seo a dhéanamh chur an áirteist ar cáil agus bhí sé an Jackar na daltaí sin na sppraga agus bhí ar an cruníthe rialta bheith agan leis an séú bliain agus bhí na tiismarí ag chu rífos na hagan ag leir fragaí ag nírón na fragaí sin aganne an chéin mulle a bhí agan ná go leanadí sé rá a golbhú ach álagus go meach scrúda agus beidir más muní sé bhar ag stáit amháin dúirt si go gradí an áirteistíar písa so gruistig smuitiú in isir an áirteiste bheith acu beidir a drá Jeremy Úil tús mí lúnasa ag san sin in nearna dála just chuirsid an áirteist ar cáil agus an toban an sin bheorn in na grád dolamán ebre ar na grád rifa agus ní mar an amagan hanig cinál Kirkland amach agus bhí beidir seaca seachtó lehanachán a bhí ortham sin a léh agus cruinniú bheagam leis an oireann an ládar gan leis na múnse bhíh múna na rangan na sinseacha agus dolamán ebre ar na grád rifa agus sílam gur bheith sin cantainna écht rinne na múnseí écht an bhór ar fad bhíon rud íú ar a dhéanamh bhí sé an mí nádar dáh siúd go meid sin tuairt marcna. So bhí solúpacht ar le á lorna go gaibh ón Bhí solúpacht an ach bhí annach chud ceisna go siúd agus bhí annach chud daoine buairtha faoi agus bhí brúán ó hisismathirí ach go lua hanig scéal amach an ansaillar ar fad nachró cata go éon seagháil a dhéanamh le múnseirí maidir leis na grád sin. Ach bhí an bhrú ar fad an. Agus brú idir múnseirí ábhar, tá gatainna geirí, Seán Rudnar tá a rang agad ba bhile gatainna gnearach am na chud rangana. Ach bhís geirí beidir chormaíochttáil bhí ar ina bheith cuaramach mar hampla má tá rang tírálacht ag múnseir amháin agus rang tírálacht ag Daniela. Go bhfuil chormaíocht ó híh agus bhí sin búla le chéile agus iirecht an chormaíocht sin ála, níor sin éasca. Hilary, bhí sibh 3 bliana ar a bhód le déanaí, so cúpla mí ar a bhód an áiríonn ar a bhfuil sé seo. So bhí go leor, rudaí bhí go leor sais bunchlocha á leagadh síos a goibh sé go ná maidir leis an éanaad lán Ghaeilge gan trácht ar an choristeach seo. Cint bhí mar sé bhí ar an bhód nar thosaíam ar an gcían eolalam agus just chun ar ggóhéics a roinnt is Scoil deisi a geantar faoi bhí an táiste agus tugann sibh go léir an sadar in an ESRI mar na dacrochtaí bhreis a bhís na Scoil na deis le ling na pandéma so agus sin ag boga ar lína cé go raibh an táling go raibh iPad na going ar Scoil ní raibh lehan bhain na sahaile so bhí ar an rudí ar nós dangas a cnach agus an méidir bre bhí denta ag mar an féinnig an chuircuig a omláíoach sin bhí múntóirí agus cúntóirí riachtain na speisialta ag dul ar cuairt chuig na tuthe le ciseán bia. So bhí an túfásta déanamh going chun taú leis na scoláirí las muid an teangan le de cuasaí Eisceachtúla. Bhí an táid airgling mar táráite gom go raibh iPadna a going ach ag brathnú siar credum an méidseo. Glachar mar leis tuis go míon daoine óga an léon go thomláin gafa agus tóca leis na man ho síalta, glachar mar leis go méid éis nán dul an leic le Teams agus le sísa ach ní raibh na sciilne sin a có in áíire, so bhí just I suppose caiile marach ar an gé céim agus bhí an fille agus na rudí sponiúsaí a bhúna a ríiste an de sac. Agus ceannas na rudí a mthúm se táchtaí a dalam mímar ón dréimh sin ná an eolalam éon riortha an eolalam neamhsplach agus gan gaige sa bhaile ag an tiismothirí I suppose just múna conas dolamón fálamtha an bheith a cogníoch sin, ok, conas féidir lom rudí a eolalam go háirtha sealbhú teangan agus rudí mar sin. So chun dul an leictrí sin rinne mar iireacht éigent, bhailí mar ólas agus nuair bhíos ag macna bhar an méidseo, bhí sár féin bheastóir scoile a chuis éigen ar siúlagoing. Bhí, bhailí mar fíneise agus an son chuirmar rinne mar analíise
cuairmar plan le chéile agus I suppose tréis bheith John Bháileist an tiismóirí higur mar nach raibh sásta bheith was lína nó nach raibh na skillne chuí go conna bheith ag taú leis an bhela mar lína, so bhí ar an bheith an bhónló agus mar sin an rud a bhí garsúla going ná beidir fi seáin mínathe chuir le chéile chun is folklór nó teangla úsáid win túsáid a screencast-o-matic nó just an screen recorder an iPad. So just bhí sé talk that doing just macnamh okay cátála déanamh going in our ggóhaics ní skillne a bhúna ar dús agus caiile mar amach ar an méitin ar an géadúir nóair thosaíomar ar lína. Thugamar le ceapamar agus ghlacamar leis go mbeoch na skillne ag na daltaí chun na bheith fála mar lína tuis go mín siad ar an bhón an tamar fad ar na man siadach ní raibh. Agus a ríis, one size does not fit all. Mar a fiochan ar a bhaisnéis a bhí máú gubse, agus an faisnéis chu a gásaí teána bhí gubse, bheith an-éagsúlacht idir meanaic me i de chása beidir go leor Thaidhg nach ra bhéin leabhar riamh cenathe sa teachéin gan tráchtar an papir nóachta beidir nó gan éon lehanbhanda mar deirtú, so tá sé sin tá dúláán umláán eile in son. Agus go homlan le Hilary sin Madrid na aspa skillin a bhí acu bhreath modne sin cumá tá siad an watha chuomh rudaí áirithe sna meánach sa le hit sin nar tháinig sé na rangan na beá ní ruise chu inúla sa ceapmuid. Spéisiú nach Tá sé spé, agus fós bhí marna de réir a chéile bhí nína an bheoga ar líne i gobar leo mar go raibh an tachaíochta óbhaile agus go raibh na tistí toclaiste áíre chun an cásan na hút, bud thuspáin sé fiúháin le páistí anna óg híidir i gobar leo ar líne agus an bhórt is mó bhí orine agus bhí anna bhórt ormsa go raich an ghailge ar chúl. Mar dá gahadís leflíon i go baile, aber na nína an bheoga siúr gúntaiste cada ní bheith éon ghailge látacha ar an umláin. Agus is cuínlumm bhís de míslum siar go lispólaigh an nám mar furas faoise bháin mar go rásábalta siúlmór hímpel ferrim go háir i go baile agus go raibh an síirte sin chug sé ámachnamh dom comá ach is cíanam go churas scélín ar lína gach lá das na páistí mar hí na caint le an in neachtain an chahéirlach is dúirt sí ní bhfuil an ghailge dúirt sí tucaigh an ghailge ríis mar tá an bunchlocha cá ach fós ní rásrá cinnte agus de dhéanann tafad ar scélín éigent óma chaithí féin aber an lá gur chúsa gíoscrucht agus gur rugus, well, cheappas gur rugus ar an Ríordáin agus nuair a bhíon Ríordáin am chhlaiche gom léimse agus chailise. Bhí chábhlíon dí agus chúsa bhaile agus gine mun scéal san na dhéon sin agus dinis mé an scéal. Agus an son furas eisceachtú go raibh tistí an gur heasta go hunn scéal san chluisinta méarla. So, dhéanann an scéal an Gaeilge agus dhéanann déirhann an scéal an méarla. Agus aber nuair bhí ó cádaí éagsúil éileann san mar hamplas cílim sa mar ledín óg, aber bhí darí go gine go baile agus bhí miste gcónaí tréis an ardéas an harseo bhí miste an moth agus chuir mis sús clacha beag agus bhí miste gléim tis po gléimnig timppla sa Gádaín. So, dinis mé an scéal son. Agus bhí sarális is spragan na lenaí téigíach is dunig na rodísa, rodéigin tatáir an delifí, créimhachan na héirean. Bes cuma cé bhí gimmart. Bhí cumána gin fiúháinnig go baile dámach an créimh na héirean mánaíocht ar seoil. Agus, so, is dólam gur cháirigh sé sin linne teanghála dhéanamh leis na páistí gach ile lá agus leis na tistí comá. Ach cad mé ar sebrú na teangan le ling an ama sin. A raibh an teanga héin a raibh sé dul ar gúil, a raibh sé... Well, Páidí is féidir i fiochan ar gáislí. Chála rud an dearfach fadar fad, mar go raibh an Ghaeilge stic sa chiistin. So bhí sé sa bhaile beidir don géadúir? Don géadúir. Agus fad uirichlaigh go le nóá uirichlaigh hí na múntóirí ag múna sa chiistin. Agus bhí anúntas ar na tistí mar an stocha an talmhúcháin agus an clí go raibh na múntóirí
ábalta ád na báistí chimé rud nach ráidir ní ha na bech skillan na tismóí, but déananig na páistí rud ar bhúnteoirí níos tapóla. Agus chnuiciad a rééis sin, agus bhíidir I géisteacht. Agus bhíidir tá máire I freigart na ceiste sin. Caithfidh mo Johnny a bhí ábalta ar agart comá. Agus ní léon áras a gur chabhraigh sé sin gur hiig na tismóí na levéil éagsúil agus conas mar a bhí a báistí héanastig sa tomra ranga mar chnochad a ré ón gistin. So, ba rud anna dhearfach, capim se an rud sa. Now, mar ha míad lorg rud I dhearfach sin rud a bhí anna gur a fiúnta sa buint leis. Stólim gramar a plén san sarhanna mar stáitse an Scoil bheagatá go sa Bríd. Tá wad ní smóchas an tírbéid an na Scoil na bhóra faoi mar a bhfuil Gabriel. Agus má bhí gachtain I fáil cleachtach ar a bheith úsáid na gléas na éagsúla technoliaachta Zoom, nó Blackboard, nó Teams, nó Pléphainéal go bhí ásáidecha. Conna siad fá sin dhéanamh le bert ide a bhí ag múine cheir a rang? Well, dá chéadú a zíú, bhí na múnseirí in an rang amháin a bhúnú ag an náam. Mar dheala go dúsah muidí Zoom, agus mar dhealar sin bhí muid an lábhrisú suas, agus rang na ní an a thógáil lo a héin, agus rang a híon a thógáil lo a héin, agus mar sin a ra. Sin a bhealcha dibber muidí háirteis, agus ar bhealach bhí sé iontach, mar sin chéad tarn a bhí seansa go sin a dhéanú, agus díúisteach ar an rang iad héin. So bhí me sé gobar leis na rang í orda ag an náam. So bhí me an rang a sé thógáil lo a héin, agus chaf go leor am le rang a sé, mar dhealar go si a bagúra ag Jean Manscoil. Ar bhratú go raibh sibh a gobar níos crua? A bhád níos crua, bhíon lá fada, agus sin bhíon trónóí fada, Jeanú Ceartachán agus Albhachan. Agus cén sort idir gháil a bhí á álagat os na lenaí? Cén sort teachtaníir a bhí á álagat? A raibh sé ar áidir sais anna hásta go raibh éigen go raibh an gléasra seo a gobair, agus go áidir sais páirteach sa gníomh? Bhí, mar sílam bhí sé tuairte teangáil rófáil in na páistí sa rang, mar ag an náam sin ní ra cead acu gal amachtaí mu an gata le bheith fíornach. Agus bhí sé tuair deiscófa a bheith le chéala. Agus ar bhealach, tá mion bhhad níos dearfaí ag na páistínis ó híomhann idechas sílam héin, mar fecinn siad an luach atá le Scoil, agus a bheith le chéala le na ggólachaí, agus a bheith a gobar le chéala, agus bhí siad chosástaí a bheith ná a bheith a gobar. Sheán, is tócha go gur míad anna bhéim go minic ar an Rhain, agus go míad a brathar an Rhain go dúcha siad a gáir oring nuair is rud a go bhfuil gá leis sin. Agus lótún sin go bhór Gaelscoil go bhór sibh cápéis. Cé bhéad lehanach a bhí an? 7-8 lehanach, agus baid tam ceapa go raibh sé sin bhí mion sonraí éagsúil síos go lá lehanach leis níor na rád da man an na lehanní ceart a bheag amach. Agus ní deireadh lochta áil ar an Rhain. Bhín Rhain is daoine iad sin, agus is daoine iad atá gobar sa Rhain, is daoine iad atá is tuismóthirí iad, is idí chuideacha, agus is sanólathe go leorcha. An raibh fiúntas agus an raibh freagraí a taachtas na ceistena a bhí águr. Bhí freagraí a teach da ma ceart amháin le fólam agus dólan mar na seo réisin to luail in na pandéime dan Pléphainéal rá adach an tosaí a dhéanamh mar dathraí na planan sin go minic agus bhí sé sin fíorach go thoirí module sin an áirteis sa bhí géir gálas ó lúpacht. Agus, bhíon rainead hain, bhí brú olmhór ar thuisiúd an na man agus a folacheirí, agus bhí gatan a geiríon rud is fearrig, a bhíon creide me sin module na daltaí go thoirí sa siúblin, bhí siad bhí brú olmhór. Ach bhí na planan na gathhrú an tamar fad, agus behin ceant an rudí is dúchlánaí a bhí an, agus cap man nearan dála beidir nar curúan rud ar ceall ar líd bhí freagra fáilte acu agus thocrú siad síos an sin. Now, an dara blian bhín rá a bhí acu wad níos fearr. Bhí agus ba mudan an Cheannaireacht in Europe go bhistam a chur árteist agus ráha gráid rifa ar fáil. Agus bhí de daltaí a tain a wad níos sásta leis an ráha sin. Agus chuir sé íonar an arid acu a bhí sásta dalisteach agus toirtfuoin na scrúdaithe agus ghlach leis an gráid rifa agus istócha an turas fearráil sin. Hilary? Just
Dúirt rud anna háachta an son rinne go léir ar níhil agus just hatan an íomh sin go mórlam an gailge sa ciste beidir an céadúir. Tar dégan fao sin, tar dégan go raibh an gailge á hachad a go raibh sé díreach á bhúna stig sa ciste, tar dégan fao sin nach bhfuil. Tá cinnte agus just, just fannig an íomh sin lumsa, just... An rud é sin go bhíad fao Forbartha an a bheith, an rud é sin go bhíad fao spraga agus a lehanú chun an teispra sin, an síal sin a chur, mar a ríis go minic bí míid sais imimethe, nó airímíd, nó brahamíd go bhfuil míid imimethe ó héamh na tangaí. A dúrach sé sin beidir níos mó deisúing fáilisteach sna Thaidhg agus dul gionn an pobl atá a takeúling ach ag an am géanna uaireanta ní vinne go céim fág bhfuil siad a takeúling. Uaireanta sin Scoil is goide do bhaile tán. Yeah, sin ceist an bhar fad ach just ag macnamh si a ríist, bhí oring a bheith crochach agus ní bhhain na daltaí bhealisteach ach na tiismóirí comá, so mar hampla just anna cosúlas agus de Eiscaitheoir go léir swinine mar scanána seachtainna dhéanamh. Tuis gur hiigem mar go raibh na scoláirí agus bhí na scanáin trí bhéirle, bhí idir ar Netflix nó YouTube nó Ríordáin ach an son an rud a hána gur éic na tiismóirí ar na scanáil lena báistí agus an son hámar le chéile bhí rang sa bhreise going gacíine agus fúil na tiismóirí isteach na scoláirí nó níorhah 10 nóir going san éine ag an am agus múntóirí comá nó nadidir ar éic na múntóirí go léir gach scanán ach seachtain ach rinne mar cathút le chéile a scoige agus so go bhfuil na gacéine ar cathút ach cé go raibh I suppose an gaige bonúsach hí na tiismóirí ran fáirteach agus ribh sin beidir go raibh si beáin bheoh leis orthú agus bhí sort nervhís ann le sonrú cinnte. Anna chud is na tiismóirí níor dhéanana ar áirteist nó éidir mar sin, so ag ggéir tactaisteach chun na scoile agus gcuigáil leabhar timpeall háite. Bhí ag trogal ar thuúanta a thug rudí mar seo deisdóibh a bheith páirteach agus bhí sort sprid dearfach an son comá. Tá sais cónartú gceistin sunar slí nach chuil tá tanto sais a seachada tanto tuairt an chocht das na tiismóirí agus seachad an deiscéil. Agus na scilna arbertonta comá. Gandát. Is cínom an ceannas na docrachtaíh na dacrachtaíh gine ná a chinú go raibh iPad beidir ag na héan chlán agus aber Ryan Clinton agus le cúigear páistir Scoil Sheighin so chafa gáiteanú tríchin agus is cínom bhí siúpa connect a mohamach rumha atá machchan bóthirhhain agus héana machchan sun chun na iPad chinachtar mar hánig an tordúisteach. Ó hismóirí agus caiimiid rá bhí an rain anna lathúla heh dónta sí agus airigid agus gachrod níiad séú go ráidir go raibh méid sin airigid ar fáil ach mo clíach bhíoh na gardaí ar móthir agus bhíoh sé go díl go raibh an síirse go tamidal amach go macrúm mo caiimid na iPads a bhailiú agus an son Bhín bhí sríanta faoi céchofada sa dtíir taiste. So caiimiid cuioine bh gcónaí go raibh an pandéim, siúil go láidir go buinte seo agus bhí imní animní ar gachéine a nús ar chósaí dachas chósaí i tiismóirí gobarí go bailile agus an sun an pandéim a mód duine bh a fuórbásan jobh a mó cása bhí an agus gachéin duine agala in áíre ar gachéine mar táistócha goil taí spéras a gin ar fad búil le daine a bhí anna chorathe ar fadar fad agus is tólam an rud a dhéon múntóirí ná gur hasadidir an ód ó héamh finnacht leis an tuideach an bhúntóireacht. Mar lean sé raigus do chréchtaí ach fós bhí an inmhcha leanúntaire. I dul go dtí na tithe bhí múntóirí bhfuil a henna gom sa a choda go dtí tithe le bilóga le leabhráin le hobar chuna chinú, aber na páistí le riachta na sí speisialta. Bhí múntóirí dhéanaidir obair doch sete chuna chinú go láisiid na héan lá le gach ile páiste le riachta na sí speisialta. Scialtaí san atá áchlastáil in nispéidir ó cheann na tíre. Bhí an Forbartha an sin mar ní féidirling darúdaí an darná caiileach breise go 7 míle duine. So bhí ba tiismóirí cuitecha, ba sean tiismóirí mamós deadó go leorcha buchas le dí gur bhír bheagán ógánig a caiileach. Ach bhí sé sin bhí an tá bás a gcónaí tá nádúr dá chuid héin leis an bás. Ach i gnáam céanna, nuair hagann sé a níor a dúig
Cathaigh Scoil go háirithe, pobl Scoil a dul an leicleis. Tragóidí agus a lehéadí. Ach, I gás na pandéime, bhí sé sin a bhd níos stochar agus níos dúlánaí. Neadar ghuiil sé éon cheann do bhór Scoile nó do bhór bobbal Scoile. Ní donna go scolar bí sa tír nar caiú daoine beidir seantaistí agus bhí orna bheith cuaramach bhí sin agus stocha gur charmhaigh sé lá gacad a christeach cinna le perspective orthaíonn ar thuig siad tá pandéim arsúlann seo tá siad a riire agus tá daoine fáilbháis agus caithe mé rá go raibh siad bhra mé héana chuomh déagóirí bhí siad thar bheith freigrach agus fiúháin ar tháinis na Steachar Scoil. Bhí na rialacha curthú bhaim chun mí ná dúra a dhéagóirí scarigí amach gan na chéile, bhí púcín ormh nátog barach na chéile. Go thomlan mí ná dúra. Thiúil me tríd an hala arúné leis an príomhvegetáiste agus thug chalín barach na chalín agus dúirt me le séhí ó hinne bheith raic fao sin agus tá si go hinnta go bheicimiid na rudí ná dúra Cheathrú agus creidint é don téisnág gur hasisiid an fód. Bhí sé deachar ar gach eile duine. Agus capan gohfuil, tá reintear go beidir fallint, fearmhar mór acu léirí se go bhfuil siad athléimnach. Agus is cumnam go maith nar a dúnú na Scoile tréis na nolog, agus an sin thug siad an siúblin arás. Ní acha mé dramas rinne mid breicfast a dáin chéad lágar hanis de rás, ach ní acha mé drama bhí go sanna sásta cosach ar arás a Seach sa Scoil an lá sin bhí fúdar orthú, bhí siad lá hain, bhain siad anpanamh as an tréimhse sin grócur siad an leis na múnseirí. Rud éile gála mí mar bhuaig ná gan dat an sosialachas cotácht agus há sé go meach leanaí I gimmart agus ag sógra deanta chéile. Agus taisa gom le broháinnig an rain agus bhuain héin mad le caidáin agus na caidáin gáardach agus gur jarúda mar béad an jarúda mar bhí mar gcónaí fiochtar an glogus níor de bheith an méad áirithe ama le bheith mos a chlós. Ach nuair a hána mar an eis, scaoile mar leo, agus thugam mar an breise dóibh chun immart le na chéile. An bhfuil na ceachna níl mar ágóil an pandéim hart mar níl. Ní féidir rá gúil se hart go dtí gúil se hartas do chud go dtí go stoppig na sríanta umlána ar fad. Bhfuil ceachta na fála man na bhfuil slí ann, na bhfuil éon moll ann leis an Sainolalas agus na freagraí a cumag agus sibse chum go leorcha, bhfuil éon áit leis na freagraí sin na chuir dul chéile sa tlíos go méid míad réig an chéadar eile nó go méid níos olbhethe an chéadar eile. Well, siad am héin rud atá fíorthach nó go bhfuil achhuiní sa Scoil, mar sin rud amháin a thugmuidí fi deara bhfuil ó híomh technoliacha riomhairí iPads cébí rud atá scoilnaí gúsáid, caithí muid na hachuiní bheith goin, caithí muid an tólas bheith againn agus caithí na múnseirí bheith ard le bheith scileanaí ó híomh rud mar sin. Agus de hachuiní déine mar na cúntairí teangan na múnseirí breise, tá sé fíorthabhacht go gahan muid airgid in na scoilnaí sa chuí nuair a hálíonn rud a cíns go bhfuil muid an an gal an lec leis. Tá sé go deasachlástáil an san ó Gabriel go raibh ráise airgid, go raibh flúirse airgid. Agus ar a laiad man raibh Sainolalas nó man raibh freagraí bhí airgid a chahabh leis a bhaib. Bhí agus heasta sé sin. Go géir. Go géir cinsí, agus go meach muid an a bheith solúpií an bailach a chahan muid an tairgid sílam go sé sin táhachtach, mar bhí go leor chlána a gcuinní, mar bhí Hilary a rá tá fóns ag chola fáiste ach níl broadband acu. Agus na fáidí, bhí an rain ábal de casa thar ihe, agus rud í dhéanamh a thógach dimlíana. Rud í céimeann na dearafacha. Well, aber tóg na Painéal na díochta níos mar hampla. Rud í fracticúla. Dír ché, rud í bhí allar agin le 10 blian. Agus dhéanad a rééis sin. Aber níl éon rud níl éon an ionsis is far agus is tachtaí in éon scoil na múntóirí, agus na an iireann scoile. Agus is dócha, is daoine anna chéalmhar a bhar a bhór againn. Agus is dóil na pandéime seo, thugus féinara go raibh dígur sa buint leo nó lín, agus go gahamid in istú a dhéanamh. Tá gá le breis múntóirí. Ná is das an rud go bhfuil an cuinas take an nús ábhrí. Ach nuair a thos níos ag múne, néidir go 8 héan, nuair a chus amach go Gaelscoil Ríordáin 8-3.
Níor a bhfuil héidir rud agus SNAán agus ná takeíocht Fhoghlaime. So tá géir gá leanúnta níos go bhfuil tús curtha leis seo tá géir gá na háisin agus na seomóirí agus na firgintí ach na mótóirí agus na SNAs ach breise a chur ar fáil. Bhfuil éon tríd Bríd? Dúm chuirla sin agus aontín go thomláin le tá sé chotáhacht go gaithid go mín inéisciocht in san a hachanní déine ach an duine is táchtaí má Scoil agus a rinne éacht riche pandéim nó rúnaí na Scoile agus tá sé chotáhacht go bhfuil páide ceart acu. Stolm goil cartú éigen dintar sin le míon na beaggan agus stolm go bháiltín gachtain ar sin. Hilary? Tasím teach sta an son mar le cóbrú na fórna le ling na pandéime. Sna rang agsúla bín carcuig agsúla gacmúntóir. Ach inis bhí mar go léir in éon bád a bháin, agus bhí gacéine ag doling leis an Gaelcholáiste leis an elam digitach agus le héad, agus bhí mar go léir cóbrú go dáir lena chéile. Agus an takeíocht sin d'urba sé sort, I suppose, dacáidir of meas na fórna, agus a meas na dismóthóirí comá, ach rud a eicimse, agus nadidir an bhfuil an taithí seo gois sin éair, ach I suppose bhí an táma going agus sin i muna breir lína ar bailile, chuna bheith ar an bhin ag leabhart le dismóthóirí gach go le lá, ag búlaisteach, bhí sort píor bhreathnóach de haigh an siúla going ag dolisteach ar chuig rangaile ar teams, dombeocht den éigen ag stracailt, déting dolisteach cuaí agus le héad, ach inis braham féin go bhfuil tismóthóirí, daltaí, beidir bhfuil fórna fós ag tanú leis an méid céine takeíochta, ach go bhfuil míad filter go ná anchláir Scoile. Tá thosaímar le deithnúir, tá ceire goin is chuige going san éad inis, agus bhí crinú tismóthóirí is mútóirí going caiicíiseohin, agus cé go raibh aiseolalas fíorhear fa fáite going le ling na pandéime. Dúirt duine nó go, nar cúil si dúm se beidir Communic is a coola fadó, ach sure inis tá go thomláin gafa a ríis ar Scoil. Is sin Harbh spéisiúla móthúirmse. So bhí fáilte rót le ling na pandéime, bhí fáilte rót agus ribhan inchir sin. Agus tá fós ach just beidir nach bhfuil an town céine go inis a bheith deanghil ar an bhin gaci le lá ach go bhfuil an takeí a céine ag tásáil a drééis sin na hir pandéime. Tá sé sin cluisteagam sa cumá Hilary ó bhún seoirí agus is stácha goráin ar fad beidir na gnáílacha a chahaf le drapasí le lin na pandéime agus beidir gur níos scaoilte lena bhar an gohan páca hort a ghaoine mar grogág an teagháil ag limfla daoine an tapaí ar fad agus inis nar hagan muid arás tá muid gar an chormíoch sin á arás. Go bhfuil tú ar fáil ach níl tú ar fáil fethe cethir or a clig. Ag rud eile a réith lumsa maidir leis an pandéim, tá muid caint bhí cuasaí in-seirbhís, le bin in-seirbhís fearr in duine Louis Gabriel sin, ní réon a ri ag an réid an chéad bouta. Ach nar dilmid an sin in í manor, dúr scolar blís a tíir nach ar planan na chéile. Is na múnseir bhí aganne a bhún dan na múnseir eile chuna san rud searfad a gannah for teams. Agus beidir go mín muidir glorag draman ón díobh mhaithan tamar fad a cahabharigad le rudaí agus tan sanálas an sin tá sé té a más na fórne agus Jerry chuide go an inniu agus cumlam múnseir amháin beidir ní dálam gur chuirsí riomhar siúil riomh na saoil agus siúil misteach sa seomra fórne agus bhí si ag chispáint da bhúnseir eile chuna san pean ar an iPad úsáid stylus a úsáid ag me go bhóradí ar an tar rudí take rá go mór an seo. Tá cúpla microphone timple a tomra. Tá Ciara an san híos agus tá Seán a Thragáin bail heileis. Bíon Seán annach nóch. Bíon an sláir sin trám, bíon a réhhaint am go ham. Ach tá cúpla microphone, cím Tony an son leis an microphone eile. So be mi de goscail de cheistena, so má tá cheistena goibh chuigí bhór láh an ard agus cíigh Tony nó Cirisih agus be míid sásta ghlacha le héan cheistena. Is dócha go bhfuil go nimí ó chéirchéim go géirchéim. Rí bhí á luas beidir le Gabriel díirecha sa hána mar ar státe, tá an chugad an túfás atá tárlús an Ócráin fa láthir. Stachas amach le 27,000 tefachtacha dír in éidir go leorcha ar tuismóthóirí óga máthiricha le leanaí iad. Leanaí iadulchan na Scoile. Agus at go leor, ní eicim gúil mór anna cahús an eice linne I gona mara, solum gúil teilech a bháin go bóldum fós an. Ach bhí sa cappa bhfuil sa go má tá éon sainolalas, má tá éon áit, éon Scoil níos fearr ná Gaelscoil
leis na leanaí sin Scoil Gaelteachta. Sa clíos go bhfuil an sealbhú teanga go bhfuil sé sin mar hanolalas ins na scoile na lá Gaelgan go bhfuil sé sin ann. Neidir bhfuil éige take a chuibh fós i Gabriel, Hilary, Seán, Bríd. Duine be fós? Níl agus tólam bhfuil duine nó bert clárathe an Gaelscoil fixéirs. Agus is tócha táimi just agus tó caint an son fáidí táimi cuine bhar an rud a dú róná níos túisce mad leis na nína an beaga há take isteachnú tosnú meán ó se chuin agus na dúchláin fad a bheith rómpa súd agus 8 mbliana chahabhachas sa bhunscoil. Agus is tócha go gahamídna a bheith i go le bhú i gcónaí i gcóir na riachta na sí a bheith ag na páistí son. So, aber is cuinam sa bheith géiste le Fergus Finlay a bhí i Monibre le Bernardo go minic agus láir sé gcónaí faoin tácht a bhí le ara le herre a thutan das na leanaí. You know, mar neidir réine cadas a hagann siad maidin agus a bhfuil Éascaitheoir chun nó bhfuil mála leabhra chun nó bhfuil béle itecha. Agus an clí a chahamíd leis na leanaí son. Is tólam gur cháirigh an pandéim linn nó gur raibh rud éigean buint leis an pandéim a dúirt linn a chahamíd tá na heire a thuút a gach ile lenamh a hagan an doras isteachúin. Agus is cínim nó tháinig an litir san an rainn rá, muna bhfuil púchíine a chahamíd na leanaí bhfuil ní féile ho teachtar Scoil. Scuilm de línar seo. Agus go bhfuil sé sin go mór orm, agus is cílim rá, ní féadlíine sin íanamh chahamíd agus an ládar gion bhí artaí ag mo goras ná ní a bhí gom gráidir a teacht tháinig siad go lethútra sin na maidin agus dúirt siad bhaile éon rud a rá. Agus seo tá caint bhrúis an brú a bhí ormsa gan éon ní láras le héanaach le pobl na Scoile faoin rudsa agus bhartaímar right. Ní an míad álaigh, táid na chundlacha le gachéine, chuoníos Fergus Finlay, agus dúraslum hen, well, se hen rud a dhéanach Fergus Finlay péis go le, déireach sé, tá fáilte róbh fáistí, níla míad chun bacha chur a réon duine. As tóchan rud a hamigíri go rá ná, go gahamídna mar cheannarí, a bheith fadráir chu fiochantamach róid i gcónaí, agus a bheith rálinn hen, nuair a hálíonn tubaist éigent, go bhfuil cúlragainn agus an misneachagainn a rálinn hen is féidir le naibsa a réiteach. Dúra mar a gcónaí nar tháinig nar bhí mísigh na crunethe seo leis na tuismóirí bhí chur báistí ag na Gaelscoil bheith na crunethe ribh bunú na Scoile agus a le héadí agus bhil chunas mar é bro sé seo, cad a ceappaigh na páistí fé seo, nach ceappaigh na páistí go bhfuil se anna éit dó bheith a freistal ar Scoil agus gan á nach Gaeling. Well, chofada sa higan na páistí seo Scoil. Scum sa díaló cén teanga an bhfuil an teagas go tarlú. Réir mar atá an teachtain caite scum sa díaló cén teanga tá úsáid in éair. Mar seo Scoil. Tá se cho siimplí leis sin agus ghlacann siad leis. Agus tá sé in bheanathe anna hapaigh ar fádaigh na leanaí. Agus stolan go sé sin fíor beidir sa chóthaíoch seo. Gan dát tá de caintear leanaí atá teacht ó cheantar a bhfuil trauma, a bhfuil go leor úfáis feicecha, a bhfuil dailig beidir seantais móthóirí a naheiricha nar háiricha nónclacha fácan na níag, agus atá tá go leor cadíirfa, tá go leor dúláin i gceist lei sin. Ach tá míad a pléile daoine i tacht, daoine nach bhfuil cúldra na teangan acu le blianta. Tá buntáiste ann, nó an bhfuil. Éige goibh. Well, má tú mas a chlós a gimar caide, is cum sa díal catá. Catá bhuiteach an chaid, agus an cúil a scóráil, agus a ráile té hó, tá sé, agus annach céirdan, agus a líon, agus siúr sumaní, tá cehar agus a cehar sin a hocht, agus is éidir leis an páiste sin rá, is an Ucrain agus, agus gúsáid mar áis pástíín sa go de rá, agus ag lát an Ucránis, nach bud sé rás. Severus, chuann sin le Severus na Scoile. Agus an takeíocht gan dat, níla mi dearúd go méid an takeíocht a chur ar fáil dóibh siúd gan dat comach an bhéirleáil fála má siad an Gaeilge ar Scoil a caiha míle bheith ábalta sinna dhéanamh comach gan dat.
Tá cúpla líne lecha bracha síosanta, Cheannaireacht sa bandéim, dúláin in níag na pandéime, banistíocht an athraithe. Tá banistíocht an athraithe, bhí banistíocht anna thuban athrú an thuban atárlú na scoileanna le ling na pandéime. Tá sé sin fós álagus dócha. Ach tá buntáistí fálam anú tá buntáistí treis ascairt as sin go pointe nach chuil. Tá sta ben cactus má tá go gaith bheith sólúpa, mar dúirt méid dathrí na rialacha, dathrí na gCúinsí an támar fad agus bhíar gatan a bheith sólúpa. Agus is sta go treis táma just dólam siad go bheith seomar a bheits, seomar atá inis, ach beidir gan coppla seatan go mé rudí go hamlan éagsúil. Agus just flanaltú don lábhí an agus don coppla seatan bhís de chóramach. Agus ceam gur léirí sé go bhfuil múnsrí na tíire seo tá siad sólúpa tá athléimnach acu agus seasa sé seálainn go mór. Máidir le cuasaí technolaí agus le héid sin mas muíonn tuair tána leitheanta sin choristeach sa bhéile a gcónaí máidir le má bhíon drochbhilta sneachtain a rud ag an as go gaithún Scoil agún. Ní eicem go méid gá éon Scoil agún a seo fasta be meid an boga ar líne go héasca. So tá sin ar fad gentágan inis tuigeann muid conas é dhéanamh. Bhí ar an eistú dhéanamh cheannaí man na riomhrí an na múnseirí ag an túsaigh mar Louis Gabriel. Tar réir chéile formid ranchhaid agad online agus bhí meid an is seo dhéanamh. Ach An bhfuil is a going teáin go bhfuil an tairgid sin nach chahabh agus a inistú in Eisceacht na Coláiste i Lúna agus ag na hallscoileanna tá ag sláthar na céim na máistreachta san drachas a bhfuil siad san ag inistú sa technolaíocht agus an músin brothúisiúd an rud canan céine an bhí na rangan bog ar líne agus tá gatan an ana sin ghéanamh inis. Ceapan dog beidir bhfuil chormirt ag tastal inis maidir le beidir daltaí tá áda beag take feicim sé sa Scoil ar daltaí tá dúiltú a Cheathrú Scoil. Beidir daltaí a bhí localach sala hála an pandéim agus gur airseid ah siúd sé brónach a groisiid níos compórtaí beidir a bheith sa bháile agus tá dánan beag agus ó bheith caint le príomhidí eile tá sé médaithe farmar mór an na Scoilna go bhfuil líonárthaí daltaí is tá dúiltú. Agus chuna sa féidir freastal orthu ar Scoil. Well tá sé deach ar caiithú an príomhrad go caiithú dhéanamh na caiithú déanamh tú teagháil le neps agus daine eile ach caiithú iirtaí gan bhíad a bheileisteach sa Scoil. Tá sé tábhacht go mbeidh ceangal sóisialta sin acu. Níl sé mádámh go méid sa bháile agus beidir nar cheart a dhéanamh rá éascadómh ag an státe sin. Gan cinneal an ráis sin a thuirtámh bhfuil sé éasca. Man bhfuil sé Cheathrú ar Scoil bhfuil tú chun rangan a chur amach beag go fáil. Tá sé andeach an chormic sin á le gart ach an príomhfad caiithú iad a bhela isteach. Tá sé tábhat a dáfa ó híh sláinte híh mear sláinte híh fáin agus gacra eile go méid sé a Scoil agus go méid de measca. Agus tá mórán an cúisina nach dagan na báistí ar Scoil agus is dó go ceannach chuná beidir nach nirin an Scoil dóibh nó an síomh Scoile dóibh. Agus catá dhéanamh gine chun é sinna gathrú. Mar mátha leiscear fáiste teachtar Scoil ar maidin caithmíad na rá bhfuil níorann an seomar a rang a dóibh. So cad a dhéanamh míadna chun é chinú go bhfuil rud éigin tuile ar fáil dóibh ar Scoil a iarran dóibh. Now, táis go bhfuil míad a caint ar hacaíocht, arcaíocht móntóiris na héan rud mar sin. Ach tá míad solúpa is féidir linn níos mó a dhéanamh is dólam chun a chinú go bhain na páistí son chur chuige difriúil chun iad a bheileisteach. Lá níos scire, go dúchad isteach ar a détheló, go ní módiiste bhil ar ag meán leie, go dúchad isteach beidir ag meán leie agus go réidiiste bhil ag a héanachló. A bhfuil na Institútí Stát salúpa an óhain le freastal ar sin? Well, tam sé bhail. Má Scoil a héin agus má chóiríonn sé leis an páiste, well, sin éon rud i ggóla leis na tuismóthirí i gcónaí gan dát. Ach go nééis tíimiad leo agus go nine míad an son, go gur míad an son ar gur chuige ina rúnt das na leanaí sin. Agus is féidir mórán éil, níl míad a chu déanamh ceapim se go bhfuil míad rá docht daingan
le nar gur chuige fós. Hógamar na seomar a beaggan son Scoil le DNA agus bhí sé kaint bhí sé Carlan an Bríd rein blianta hin agus bhí cainteoir éigeint agus nadidir na ó cheanadideach láirsi ní seomar fríisih mar ní seomar fríisih bheith go raibh gomeach seomar lethe gut sa Scoil go bhíach leanamh teachtar Scoil maidin agus nach gádó teachtar Scoil. Go bhíach sé nó sí dul go dtíon seomara sa le múntó le rinne éigein breicfast nó mogaté nó córá nó rud éigein difriúil a dhéanamh. Bhecinn sibh mar sin go bhfuil tochaí ann go méid camera ag buna tómra agus go méid sibh ag múine agus go méid 28 leanana bhós fuair gáir agus trús hí san son maidin grás ag féchanta le stire. Se? Agus is an virtual reality. Ví tá páistí a gine ná Scoilna go níiricha le héad a rodóibh. Feag tamlín, go bhfuil mar tá an irid san cumas éagsúla agus persantachtaí éagsúla nach féidir leat an chuige cían bheith go go bhar bhórdas na í caiimíide bheith anna friúla agus tána háisina ann ach a chin tú go núsáide míad go céalmhar agus go gníimiid cada ian don leanamh so a chóróig lo sa látá nniuhhain. Tá tá tú déanamh táiliúireacht nach mór, tá tú chuir an teirhís á bhún lú de réir, a foint réir na mine mar der sin. Dhéon mar a dá bhí sé sin na méí. Húsáid sin Townland. Ród a bhí mar sa tríú bblion, sa dar bblion agus sa chéad bblion na méí. Héimiis chun de Townlanda na héan teachtain. Agus ceapas ná raibh áis comá leis fáil mar go rás I gobar I déanaar I de flúsín héin ach fós go raibh máire I géisteachlín agus a taúlín agus a chur lenar go gailne. Nadidir cad a hála das na Townlín nó hín ach má hálín an rud céanna das na háisin na tagain agus tagan rud éigen teile agus I míimiid le rud éigen teile. Cahamíd mar a dúrónán a nó din éigen maidin cahamíd a bheith cíalmhar leis an tlí nach gádó le gaché an rud nó mar tá mórrán a gin hena féin. Ach is an mionna hagan agus an machna bhí ginine míid. Bhfuil éon cheistna ggéine. Éon ar bhaile ceiste chur. Tá. Beidir go gur fat a héana na henne. Tí bhfuil cóirtis me sé evan ní ráil ag múna marneach lia. Tréisíam leis an obair a rinne gach ceannaire scoile le linn na pandéim idir bhúntóir agus phríomhidí agus sibh go háirí an sin. Ach ní hasan sac fullh. Conas seachas riomhí ceannach agus mar sin de conas a hacaigh sibh le féin ar an gédul síos agus an sin leis na múntóirí faoimhór gúram chun dulling leis na dúláán mar tháinig cléichlú umláán ar an siomh ibre agus bhí mar fad as ar zón compór de stoga, but conas a céim stratéisí concréitecha a ghlach sibh agus céim takeíocht de fuair sibh féin. In bhórnaine, Gabriel. Well, gur maithagad is maithas cíndum nuair a tháinig na chláracha bána chun cín agus bhí leisce ar gachaí le duine gin iad a ghúsáid. Agus fuair mar dóntas ó Pfizers mar go raibh ír leasúchtarán Pfizers mar thuis mthóragan I chug sé dóntas €10,000 agus cheanaí mar gáchlár bán achas ní 5,000 punt nó euro ag an am stocha gur punt. Níor hastig siad ó éine. Agus so bhí gáchlár chabán a gin agus gan éine a chúsáid. So an rud a dhéanamar sa chása nach chuig de chríal duine ceannacha. Agus is sun de chríal duine eile ceann eile. Agus díg ar níag dúrad ar gat tána is úntacha náis é seo. Cahamíd na bheith tuiscineach gur le héan áis nó éon chur goige nó go bhfuil ámán chun múntóirí agus fuireann a chur ar Shuibhne. Cahamíd na ar dúspáir a ghlacha leis ní le scilne so I gachéine. Mi se go háirithe. Agus so cahamíd na an trénáil nó an tacaíocht nó an cúnamh a chur ar fáil do bhúntóirí. Agus is dócha an rud a bhain an rud tá hálíonn léanana go bhfuil duine éigeantán chun tacaú lomsa. Chun a thospáin dom go dtíre chuna sé seo a dhéanamh. Gléas nó seo mar a úsáidin
mar gúsáidin tú é. Agus an dar rud is dóla me déir hynna, go gahamídna a bheith anna visnúil, a rálín féin. Look, tá mi sin an glúisteánna chumáint. Más fédalum glúisteánna chumáint, is fédalum na hasna nó aimsire a gúsáid cumá, mar ní léon difríocht datra ach an tahí a gáiltear. So cáir agus tuile cáir agus breis cáirach ón Scoil héin de gach duine. Sin é mar a dhéanamar neach go háirithe. Nadidir an raigúíonn sé sin de ceiste néachar. Hilary stoilm gur cholam ar wateo chéanamh gur raibh anna choibrú idir na fórne, gur raibh sais ardú manaman nach mór an díomh gur over a takeúil na chéile na ritin. Cinnte é agus bhí sé fíorthach láidirtaí agsúla meas na fórna aim siúig an de sac. Bhain lán ábalta ram go bhún ar lína. Carol taobhlam ní bheoh sé sin é sin íana bheoh bheoh sí lán sásta beidir bhéir an bhón I deang bháile sin tuismthir. So bhí sé táachta teach le chéile mar ar láidirtaí agus ligí aim siú ar dús. Agus plana chuir le chéile an róla bhí a gomsa in áíire mar stúrthór nó múntóir a bhail bhí ag feimú ag an am ná an teanganna chuir chun cín mar níor tháinig daltar be cuainge ó Gaelscoil. So fáilmóirí an tomad agus déananig iad go léir. So chuir an asfaigh go mór stachar agus an son hála méid seo agus bhí sanna bhórtha ach an son mar luas sanna féinnig bhíaring bheith crothach rudaí a dhéanamh bhirlína chuní a bheala isteach ach comá lei sin leis an takeíocht a bhainein leis na scoláirí takeíocht na fórna comá caiú cuioineh go raibh na múntóirí seo ag múna a bobbal Coláiste bheith cibhne le beidir fethe bliana nús na mar sin agus go toban bhíad ar múna trí bhean na gaige agus cé gur bhana chuid farbar gar múl dienta go bhí, I suppose, rud ag an nua chuir rumpa inis agus a bheith múna trí gaige ar lína, so bhí dúchláán I buint leis ach bhí is bué comá go raibh, I suppose, an príomhaid agus an príomhaid atáisteach ag díú rudí áirithe eile agus go raibh an deiste gomsan son díú ar an deagasc agus ar an elam cóháite ábhar agus teangan agus rudí mar sin agus mar a luú tú féin a teáin just, I suppose, an farba garmú leanúnach a chur bhaim go hinmhanach agus ar skillan a féinnig a úsáid atring féinnig comá. Agus is tócha an orbert sin a teáin a bhún lú de réir na náisina a bhí webh le chur a bhaim. Dús an mod sin hana agus dólamid rééis na tapí le linn na pandémic a bhí seo an bail agus fearr. Go minic tógan tú den ag an isteach agus táistigh sin sin níl sé seo rilí na runt an rud a tastal bhaine an seo. Ach bhí sacr siúd agus mar dúirt Hilary harann sin bhreamis gur harann sin ar an le chéile agus daoine beidir nach rá cardú le daoine áirí ná nach rán deise acu amach a hafláh bhíiste cahabh amáin is fólam chunas an job seo ganibh. But beidir chat a rás go dtí dócheist elbid cumá beidir sílim gur cant beidir ar ceir dhéanamid le airthirtún hain ó híomh na fáne. Well cean an rudí bhí an beidir riile an nua chuma agus le héidjins cean an rudí gur maidir le cuasaí erbla agus cuasaí ama agus ag cinse bhreath na múnseirí an tús gur daoine agsúil groisteach fáil fithe catharód a chléig as gur obair a chat a seach. So bhí an just chumid nóta jazz amach agus dúirt ní bhéistir fáil éis amáirithe agus is féidir an obair chuisteach acu lilinn an ama seo ach níl muid agsúil le teagháil ina dhé sin bhfuil sastailte ag na múnseirí dagraí muid roinnt ócadí sosiálta don na múnseirí cumá a réir mar bhí muid an a dhéanamh just le airthirtún hain cumá ceap grún fócus ar dús mar a bheith agsúlis na scoil bhí ar na daltaí agus mar dúirt mé bhí muna fhí bhrú olmhór an tús maidir leis an áteist agus ag garí na daltaí ó bhrú ó hismáí agus na daltaí a tain agus an sin de réir chéile hasamid beidir smíanamh ar an hain agus gro ar an airthirtún hain mar mana dogma dearún hain ní félinn ar a ceart a thuirt donna daltaí ach an arid. But is próséis fólma bhí an agus d'orbair sé seo de réir chéile agus capan gro annachid catan na fólma agam nar smuoineam rilí ar an chéadúir just cheol múnseirí obair bháile bhí nírón a ritin daoine níró riomhrí a gatainine an then nar hanna muid a ráisteach nar dúna muid a rís na nollag in anar gohfuil is fithe bhí muid a bhád bhín plán a bhád níos fearr agus bhí sé sin caiim rá bhí takeíocht pobl omlan na scoileán agus capan gur luúta sé seo Hilary cumáis. Bhí sé jazz hadna chud riomh fastanna isteach agus le ardú manmana
a hort dan aran churmé na pisi is na rifostana fad le chéile agus seáil me mac acu bhaid. Mar gominnig ní higann siad sin céchol buíochas a bhí daoine as an éacht a bhí gentacha. Bhí ceannaireacht le léirú ag an cethir go bhecha bhríd braham lí tuis nach raibh fuair an mhór í rónaí agus cúpla idir eile go bhéad fá bheith sais a taú leo agus a brathara le taú leat. Sinné, nuair nach bhfuilach trúr múnseirí sa Scoil agus ag an am bhí bhirtúnseirt tá Gabriel bhí siad ar siar bharachas so ba anadí bhí agam chalíní bratha óga a bhí rinne siad éacht caithme rá agus sílim dólam meach an maith sílan muid nar hagan múnseirí isteach bhfuil is táid eltí agus tá garthúd go hínta chugan ach bíon bhí deacra Somália freisin ag múnseirí agus mar phríomhheide sílim dólam me go gaithme a bh wadní salúpi le daoine agus bhí cuideú nach rahanán na ranganí mar ní rá na áisinaí acu nó bhí rudí sa bháile nach rá chohéascaí sin. So bégan dúine bheith a bhád níos salúpi le daoine agus sílim go dom héana inis fiúháinú táidir reis ar Scoil tá mé níos áideach ar ceirtarsúil Somália na múnseirí, whereas ribh seo bhí muidir chun béime le ar ceirtarsúil Somália ag na páistí gus cá muidir bheith cinsí go bhfuil muidir a chuileáilsúil ar sin. Sinné. A bhór fád takeí ghlacham leis ón mór banistíochta. Péad a bhí allar a go bhí sé ar fáil. Nún féidir ghlacha lei sin. Gan éon cheist. Éon cheiste le. Dis mar a gois. Fína go Jimmer táú. A bhí go má tháinig as ná gur chuir sé de lús faoin guncheapatá in san Palestinidir Scoilteach go méid mul riamh ólama ar ban de scoilin na bega rud a chur ar chamas iarmhan scoilina ábhar a chur ar fáil nach méid ar fáil go handúil aber mé scrú tú Scoil réisiúnta beg túige agus dalta beidir duine ó bertigéir a fysicáir le bhéile ana snorteist. Nach míocht tú an é sinnéanamh tá sé sa Palestinidir Scoilteach den isce chóir méid mul riamh ólama a bharbert ins na scoilina agus concur chumas daltaí ar na Hiláin agus náitcha eile scoilina bega agus an bé na skillin inis ag na múntóirí agus an féinhaíach go chun an policy sin a chur cin cí agus de lúsa chur leis. Stolim gur puinte an hácht a sin chunach sin sa bhaile go raibh go leor techt ag má bhain céiles i de meánscoilí ar achfaní ó chean ceann na tíre agus go bhfuil an córáint sin ar aus ar fád. Bhfuil go ábalta na hábhar ar fáil. Se. Sin antáhachtach agus an darrad má a tháinig gaspáil méidir se bheith mar acail scarmar ceapan go muidir dúirta tro am lán ná gur bhéad go mór ar bheas an fphobal in éireann ar obair agus ar chaird na múntóireachta. Gur a tuismóirí den chéadúir a ceapa gur an éasca bhí an dal isteach agus daltaí a bhúna seisiras fithe tríochad bad dalta ach nuair a chunig ar an obair agus nuair rindar iirecht cuid den obair sinna dhéanamh hain sa maiile. Tuiscinnta san nua. A hiig siad go bhfuil skill ar le agus set skillina fear hábhachtach agus an gharmú le múteir na tíire se. Agus an rud eile tócha ná nuair a bhí na crunithe gon ar líine le tuismóirí, aber is féidir le smutta sinna mead fós mar bíon tuismóirí annach nó agus man na féidir le takeíos na crunithe, bhfuil tá slite eile cruniú bheithe a gin leo agus an salópach sanna bheith hán, agus sin rud eile a cimead far. Bríd. Ar an pontse céine tápáistí gom héin agus buistí atá sé an fólam ach begam go leor aber lofa ach an bhd a dóla mé nó céirt faoin na páistí tá Somália agus níl na tuismóirí an cuidú lofa. Agus tá na páistí sin in ar seomí ranga a le agus chuirdan muid úlach aber bháile lofa cholach an hónaí agus tá muid fethú ar na tuismóirí bheanán aber bháile sin lofa agus níl cuideú ná ar áhar an lechan ar fad. Ó híh cumasra agus ó híh cébí rud a tarsúil Somália agus tá muidí inis a ráling héin, beidir bhfuil sean am going stopú leis an abháile agus féchann ar bailach difráiltí leis an cheangail idir an baile agus an Scoil a bheith níos dearfaí an apáistí. Mar tá tuismóirí ag strachailt. Tá sé sin spéisiúla stóla mar stóla go leanna chuid abrehanathe ar siúil fel láthir réchma mar ón mar an nuas. Féchant le scrúdathe agus an chur chuige maidir le scrúdathe athrú. Agus líonn sé sin le réasún ar chlí leis an bhéad atá rágad sa cheáin. Gapan tusa go bhfuil féidireachtaí an son?
Tá féidirachtaí le léirmór rudaí agus tá sulúlagam go madan siad roiint an nós na Louis Gabriel sin rud a charí go mór leh seo híomhna díocht agus lei sin. Ní arbrin sé sin cumá cénas na manscoilena ach rud mór a charí linnis bheith sé go hinntaach amach mar Janana dhéanamh ná gur thug si deis aber sa chás beidir go múnseir chemice tá stand teachtarú má bhíon múnseir sin am Chin hí cadig múnseir eile chemice. Tá meid siad séra an am sin dolisteach agus agad breise a heileh agus bhí siad sásta an rang a bhúna. Agus chair sin go mór lenne ó híh cuasí fólama mar go minic chuirfána díisteach ach ní bheith éon teagas arsúil. Ach inis agus is ahrú an santas acha sin agus níos an cén fá rahis gur fáibe chu beidir coppla punsa bhreise chuirt a múnseirí atá agat ar an éan agus má tá si tilteach dalisteach agus an rang sin a bhúna agus tá si ilte san ábhar sin se fearra. An Cheannaireacht ó Belfast níl mé a féimniu, well níl mé a gobar a heilú go hefigiúil an Arnold Gaelscoileachta a go hefigiúil tam a go neohefigiúil tam go fáil gréithach. So ní hé go bhfuil céist a go an seo just tá bhfuil an pointse dheanú. Ever héan bhfuil mar a go bhfuil molú anard tiltte ag múintrí an Ellen as an dóid a hanig siad a géirí lá déalaí leis an fan déam. Ó híh na crothaíachta dó, ó híh misní agus eile tá búlú bos Harbar tiltte go mai acu. Ach sílam gur ceann na ruí a hanig chun tosaí fríd an fan déam seo agus ar level bhhain víos ógíné, but hanig sé an tosaí an nuir sin níos leidre. Sé sin an infrastructure tá an don Gaelaideas cóbacht na hanig sé ré go mai ach go fáil hían tá feiban an milteanach in san infrastructure a tá an don Gaelscoileacht fríd an tír. Agus sílam gur margheallar sin sílam go bhfuil garad a chaias me déanú, sílam go gaithimid a bheith cinse gur an infrastructure gáasta nó na deisina gáasta a hanig isteach ceannas gur a bhégan go gaithir Lanston le sin, go gaithimid a bheith a gobar ar na institútí takeíachta ní bhain áf seo. Institútí takeíachta le rud ag an níos fad teirmí a chur ar fáil don Idirthes Gaeilge fríd an tír. So sinna chéad pointe báile mianú. An darna pointe báile mianú, sé sin ceantan rudí is táhachtaí ó híomh na Gaelscoileachta de sé sin go muidir géirí pobl Gaeilge a chochu, tá muidir géirí pobl Gaeilge a Urbert. In our másc tá codhúir páistí an codjas módífa cinse sa túisceart, an codjas módífa is páiste iad a táteacht ó cúra nachhfuil Gaeilge ar bí ag na teismiúirí. Agus sílam gur seo rud gur thugan fandéim seo ar an lemní móra, na lemanna móra ar a bhégan i dheanú agus a rinneú in sa Cheannaireacht. Sílam inis go bhfuil deis éigean an Cheannaireacht mar dúir tú héan, an Cheannaireacht úsáid leis an Gaelic a chóirt in sa teach, a chóirt reis go dtíon teach. Agus sílam go bhfuil deisina aonanta thugain, agus níl mé caint frí a múnteirí ar Zoom a deanú ranganí. Tá rud, tá codhúir rud eile, sílam go déagla na dheanú, agus muidir géirí ar na teismiúirí sin sa bhile gan Gaelic, because sin iad forhúir ar gcuid páisí, agus man an dhéiríonn len an Gaelic a rangniú isteach in istí sa teach, ag na páistí mar táisiad mar fáistí, agus an Urbert sin ó chóirte ré láfasan go bhfuil siad héan an naní fast agus teismiúirí a dhéan, tá tepa dheanú orthain. Ní leor an Gaelic a chóirt de fáistí ó ní go dtí trí mar talent breise, tá muidir géirí pobl Gaelic a hógal, agus tá sé táhaachta do núsaidir mit na deis na Cheannaireachta a hanig chun tosa. Anna bha, gur míle mágad a socht son. Ceall ama caimid chlásúra chur leis an ócáid seo, tá mana bhuiochtaí bhar fad a socht bhór good round fartíochta agus bhór glósaíisteachta. Sibh se sa bhaile gur maith agibhse agus maith sin a bheith deangháil, déana gí sin is stolam gur féidir an hasclub Gaelid, G-A-E-L-O-I-D úsáid agus tá Facebook an chomá chéanna. A Sheán, tá taí go sa bheith scríomh leabhar, téex leabhartha. Madar bhfuil leabhar nó go bhéad faoi teacht as an fandéim seo agus chun gaiileáil. Tá go bhfuil bearm dalamach mar dúirt na máid féireach be sin an tearma bhéaga. Beag na dhéise go.
Gabriel Cathasaigh, Peter Pan mar thugam séir. Hilary gur míle maithe go teáin agus a bhrí tá anna bhuiachtaíh cethir tá buíochtaíh se agus buinigí tainmh solt agus tarife as an chodéile an chógáil gur míle maithagah.